Guys, we are back with 4 minutes episode 5. I am so excited. Oh my god, since the last episode reveal, now I cannot wait to watch this episode knowing that there's different timelines. And I want to see if we can see a difference between how it's filmed, to see if we can see which timeline we're in. And it's so crazy that our characters are not actually in the same universe, and I'm excited. So I used to watch this on View Thailand, and today View Thailand does not work anymore, so I have to watch this on Aishi. I don't know why. I checked on Reddit, and also it's not working for anyone anymore with VPN. So yeah, I'm watching it on Aishi. For reaction, I'm not sure how it's gonna work because I'm only allowed to react to the View Thailand version. I'm not sure, we'll see. But yeah, also next week, finally, I'm gonna be able to go live after the episode so we can talk about it, because I can't go live now because I finish work at 11 p.m. and after that I'm just too tired to go live. So next week I won't have to work that late, so I'm able to go live. Anyways, make sure to subscribe, give this video a like. If you're watching this on YouTube, it's on your cut version. Again, those are the rules. I am not allowed to post my reaction for 4 days. If you guys want my reaction, join my Patreon. That's where it's at. Stop commenting, please. You should know by now. Okay, let's go. Or is this timeline number 2? That's how Tonkwa got title and how that's how he murdered him. Yep. That makes sense. It's so pretty. Oh, yes, sponsorship. Oh my god, this is so nice. I forgot they're in hiding. เลือกที่ดีๆนะ นั่นดิขนาดเลือกได้มั่วๆนะเนี่ย It's a very romantic random spot. อยากอยู่ที่นี่ไปตลอดเลยเนาะแต่คงไม่ได้อะ Well, you can because you have a cat to feed. If you don't feed it, มันก็ it's อยู่ gonna ที่นี่ die. ตรงนี้ด้วยกันก่อน หากบังเอิญพบกันอีกครั้งใจฉันจะยัง Bible is so baby in this. Oh my god. เธอเธอ I want to squeeze his cheeks. จดจำภาพวันเหล่านั้นเสมอเพื่อเจอในแดนสน Oh my god, this is giving me an Atoll Sunset about you. If you know, you บ know. นโลกที่ไร้ซึ่งการเวลา Damn, he's got a beautiful voice. เก็บคำนั้นฉันเลยในใจ พอมากพี่ ขอบคุณนะ Your man is a doctor and he can sing? Really? And he's gorgeous? Wow. ถ้า You พ่อแม่ won พี่ at ไม่ตาย life. เนี่ย ป่านนี้พี่คงเป็นนักดนตรีอยู่ที่ไหนสักที่หนึ่ง ตอนนี้อาจจะเล่นดนตรีอยู่ก็ได้ พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงอยากเป็นหมอ นอกจากจะไม่รวยแล้ว ยังไม่มีความสุขอีก
ผมอยากจะรู้ว่าทำไมพี่ถึงปักใจเชื่อว่าเป็นฝีมือพ่อแม่ผม Yeah. กับต้องวาง Do you have แผ the นแก้แค้น receipts? Where is she พี่จะเอา now? ข้อมูลที่ได้มาจากแนน เอาไปแชร์ทุกโซเชียล แล้วก็ส่งให้สื่อตีข่าวต่อ That's a good idea. พี่ไม่ทำแบบนั้นได้ไหม Great, this is not about you. แล้วเกรซจะให้พี่ทำยังไง Let me talk to my parents. ขอเวลาผมคิดก่อนดิ We don't have time. พี่ให้เวลาเกรซได้นะ Women are being mistreated. ถ้าเกรซ And you พูด want กับ time พี่ to ว่า think? ชัด Really? ๆว่าจะบอกให้พ่อแม่ไปสารภาพทุกอย่าง แล้วไปรับผิดชอบในคุก เห็นไหม ต้องเข้าข้างพ่อแม่ตัวเองอยู่แล้วนี่ แล้วใครจะไปทำได้วะ มันพ่อแม่ผมนะเว้ย ถ้าทำไม่ได้ ก็ไม่ต้องมาขอเวลาพี่ He doesn't even like his parents, doesn't he? We saw him with his parents. He doesn't like คนอื่น them. มันจะไปเข้าใจเลยวะ แล้วถ้าคนที่ตายคนนึงเป็นพี่ล่ะ พี่แกเห็นอยู่ไม่ใช่หรอว่าพ่อผมแม่งทำอะไรได้บ้าง ก็ลองดูดิ ลองเลย พี่ไม่มีอะไรจะเสียอยู่แล้ว แล้วยายพี่ล่ะ เป็นห่วงพี่กับยายพี่ ขอร้อง ให้เวลาผมหน่อยนะ It's not just about him, though. It's about literally saving lives. There are people that are literally working for them against their will. บอกพี่มาเดี๋ยวพี่จัดการเอง พี่ไม่อยากให้แกเอาตัวเข้ามายุ่งกับเรื่องนี้มันอันตรายเข้าใจไหม อันตรายจากใครอ่ะ จากพี่เหรอ หรือว่าจากพ่อแม่ ไปรู้อะไรมาจากใครวะทำไมเป็นแบบนี้ ก็พี่ไม่เคยบอกผมเรื่องแผนกพนันออนไลน์ของพี่ไง เกรซพี่ไม่ได้ตั้งใจไม่บอก แต่มันยังไม่ถึงเวลา เดี๋ยวเกรซเรียนจบเกรซมาทำเกรซก็รู้เองอะ แล้วพี่รู้ไหมว่ามันทำลายชีวิตใครไปแล้วบ้างอะ ธุรกิจนี้ People are dying, Corn! พี่ว่าเกรซเลิกคิดมากเลยถ้าเกรซไม่ชอบ เกรซก็ไม่ต้องทำหลับตาใช้ชีวิตของเกรซไปเดี๋ยวพี่ทำเอง Once you know, you can't close your eyes. ไม่ได้วะพี่หลบไปอย่ามาขวางผม Is Corn gonna kill him? Maybe he will. ถ้าเกรซไม่หยุด พี่เอาเรื่องนี้ไปบอกพ่อ And then Dad is gonna kill you? พี่รับประกันไม่ได้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง Are you threatening me? Are you talking to me right now? พี่คงไม่ทำร้ายน้องหรอกใช่ไหม เกรซเกรซเกรซ I wonder if 1103 versus 1104 is the different timeline. 1103 is timeline number 1, 1104 is timeline number 2. โหสมแล้วครับ ที่พี่พากรบอกว่าหมูต้มเค็มบ้านเนี้ยอร่อยที่สุดใน3 โลกครับ In all the realms? พ
How did they find him so fast? มึงมาได้ไง เวลาผ่านไปเร็วเหมือนกันนะ เจอไทม์ล่าสุดตอนนั้นน่ะไทม์ยังเป็นเด็กตัวน้อยอยู่เลย มานั่งคุยกันก่อน ไทม์เป็นคนเก่งนะ อุตส่าห์เรียนจบหมอกำลังจะเป็นศัลยแพทย์ แต่รู้ตัวหรือเปล่า Grandma looks ว่าตอนนี้ scared, ไทม์ right? ทำเรื่อง Yeah. ที่ไม่ค่อยฉลาดเท่าไหร่ เอางี้ อยากได้เท่าไหร่ บอกตัวเลขมา ผมไม่ได้ต้องการเงิน 5 ล้าน 5 million? แล้ว That's ก็ไม่ต้องเข้ามายุ่ง nothing. วุ่นวายกับเกรด แล้วก็บริษัท 5 million bahts? That's barely anything. Try 100 million. รับไปสิ Did you take the money? อย่าให้ท I mean, taking the money would have been the only way for them to leave. These people are dangerous. You can't play with them. He had no choice. Like, if he said no, I mean, they would have shot him. She ส gonna, วัสดีค่ะ หนูชื่อแนน you know what? I หนูมี respect เรื่องมาแช that. ร์เกี่ยวกับบริษัทขนส่งที่ชื่อว่าศิวัตคาร์โก้เซอร์วิสค่ะ She's got หนู nothing มี else ห to ลักฐาน lose. ที่บริษัทนี้ทำธุรกิจพนันออนไลน์ผิดกฎหมาย แล้วหนูก็ถูกทำร้ายร่างกายจากคนในนั้นด้วยค่ะ ไปกันที่ข่าวต่อมานะครับมีผู้ใช้ Facebook ท่านหนึ่งนะครับได้ออกมาโพสต์แฉบริษัทโลจิสติกชื่อดัง ว่ามีการซุกซ่อนบริษัทเว็บพนันออนไลน์ผิดกฎหมายพร้อมกับแนบหลักฐานต่างๆนะครับรวมถึงรายชื่อแรงงาน และลูกค้ารายใหญ่อีกหลายรายครับและเบื้องต้นนะครับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับเรื่องราว และกำลังดำเนินการสืบหาความจริงต่อไป If I was Nan, I would have done the same thing. ข้อกล่าวหาทั้งหมดไม่เป็นความจริงหรอกครับเพราะบริษัทของผมเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องกับธุรกิจแบบนั้นเลยนะครับ ส่วนจะเป็นการดำเนินการรับหลังผมหรือไม่ ผมจะรีบสืบสวนและออกมาแจ้งให้ทราบโดยเร็วที่สุด ขอบคุณครับ ผมขอตัวก่อนเลยครับ ฟ้าเห็นข่าวแล้วนะคะ ก่อนโอเคไหม หมายความว่ายังไง แต่งงานกับฟ้า เราก็เลิกกับผู้ชายคนนั้น ที่ฟ้ายอมให้คุณสนุกมาจนถึงตอนเนี้ย เพราะว่าฟ้ารู้ ว่าคนแรกที่คุณจะนึกถึงเวลามีปัญหาก็คือฟ้า ส่วนเด็กผู้ชายคนนั้นก็เป็นแค่ของเล่น
ถูกไหม I mean, you didn't really love him because he was cheating on him. So if you really loved him and did all of this in the company for them to be together, then why did you cheat on him? So yeah, it doesn't really make sense. คุณไม่ได้มีทางเลือกนะ He's acting like he loves him, but then he's sleeping with other people. So นี่เป็นสิ่งที่คุณต้องแลก this is episode 5. We only have 8 episodes. พ่อทำอะไรกับพี่ไทม์ เกรดลูกหายไปไหนมา พ่อตอบผมก่อนดิ Oh, that was แกไปร่วมมือกับมันทำไม Time's รู้ house. ไงว่าพ่อแม่ทำอะไรไว้บ้าง ตอบผมได้ยัง I didn't recognize it during the day. เกรดยัง I ไม่ only รู้ saw ตัว it at night. ว่าเกรดกำลังโดนมันหลอกใช้ หลอกใช้ พ่อไม่รู้อะไรเลย เกรดออกไปคุยกับแม่ข้างนอกก่อน ถ้าพ่อฆ่าคนทำชีวิตคนอื่นเขาพังอ่ะ พ่อก็ต้องรับผิดชอบอยู่วะ แกจะให้พ่อรับผิดชอบยังไง ที่กูทำเนี่ยก็เพื่อให้บริษัทอยู่รอด เพื่อให้มึงได้อยู่สุขสบายไงทำไมไม่สำนึกบุญคุณของกู สำนึกเหรอให้สำนึกในความชั่วของพ่อเหรอ ผมจะไม่กลับมาเหยียบที่นี่อีก เกรดกลับมาเดี๋ยวนี้นะ กลับมาขอโทษพ่อเดี๋ยวนี้นะเกรด มึงรู้กูหรือเปล่าเนี่ย Maybe it's not. Maybe it's not his child. เกรดกลับไปขึ้นไปขอโทษพ่อเดี๋ยวนี้เลยนะ She's really scared of สั่ง him. อะแต่แม่ไม่เคยถามผมเลยว่าผมอยากทำไหม แม่ไม่ได้สั่ง แม่แค่บอกในสิ่งที่เกรดควรทำแม่แค่บอกในสิ่งที่เกรดทำได้ดีที่สุด She's scared that he's gonna kill him. กับแม่เหรอ กับพ่อ กับบริษัท กับหน้าตาของครอบครัวแล้วกับผมล่ะ แต่สุดท้ายแล้วมันก็จะดีที่สุดสำหรับตัวลูกอยู่ดีไงล่ะ She's trying to save his ทำไมลูก life. ไม่มองตรงนี้บ้าง เอาแต่โกรธ เอาแต่ไม่พอใจ แล้วก็ทำตัวห่างเหินกับแม่ กว่าแม่จะมาอยู่จนถึงจุดนี้ได้แม่ก็ต้องสู้เหมือนกันนะ ถ้าแม่ไม่สู้ เกรดกับแม่ ก็จะต้องอยู่กันแบบหลบๆซ่อนๆเป็นบ้านหลังเล็กของพ่อ เกรดจะกลายเป็นลูกเมียน้อย แม่ทำถึงขนาดนี้แล้วอะเกรดทำไมไม่เข้าใจแม่บ้างแม่ทำเพื่อเกรดคนเดียวเลยนะ Oh, okay. She was the mistress. แต่ขอร้องเกรดเชื่อแม่นะ ขึ้นไปขอโทษพ่อไปลูกไปขึ้นไปขอโทษพ่อเกรดไม่นะเกรดประตูเดี๋ยวนี้นะเกรดอย่าทำอย่างนี้ลูกอย่าเกรดกลับมาก่อนลูก I think this is the first time where he actually did it on purpose. He came back in time on purpose. แม่ระวัง I think once he dies, he goes back to the beginning. ไม่แม่จะไม่หนีไปไหนทั้งนั้น Is she gonna die too?
Oh my god. This is giving me Vegas flashback. Oh my god. Can he still go back in time? Maybe he can go back multiple times, I don't know. But who's killing them? It's not the dad. Who's killing them? Who Was it Time's mom? I have so many questions. The more episodes I watch, the more questions I ส have. มองเป็นอวัยวะที่ต้องการออกซิเจนอย่างต่อเนื่องนี่คือระยะเวลาที่สมองสามารถทนต่อการขาดออกซิเจนได้ I think he has 4 tries. ขึ้นกับการรับรู้ของเราในช่วงเวลา I think the 4 minutes is 4 tries. If he dies again, he goes back in the past, he has 3 tries. 11:03. When he goes back again, it will be 11:02. I think that's what's gonna happen. ในช่วงเวลานี้คนไข้จะเห็นสิ่งต่างๆแตกต่างกันไปตามประสบการณ์ในชีวิต Okay, he's going back again. บางคนกลับ And he's gonna wake up and it's gonna be 11:02. บางคนมีพลังเหนือธรรมชาติบางคนได้กลับไปแก้ไขสิ่งที่ผิดพลาดบางคนได้เริ่มใหม่กับคนที่เขารักเหตุการณ์ที่คนไข้นั้นคล้ายจริงแต่ไม่เหมือนจริงซะทีเดียวคนไข้สามารถเห็นภาพความทรงจำได้ยินเสียงหรือรู้สึกถึงความเจ็บปวดแวบผ่านเข้ามาแม้ไม่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ตรงหน้าการมองเห็นอนาคตได้4 นาทีอาจ Oh my god, that's the poster. หาคำตอบไม่ได้ The background, that's from the แต่ที่ poster. รู้ได้แน่ชัดคือในโลกความเป็นจริงสมองสามารถทนการขาดออกซิเจนได้แค่4 นาทีเท่านั้น Is he going back to the past? Is he going back to the beginning? พี่บี ไหว อะไรอ่ะ คาจูปล่อยนะ ไม่แดกเลยหวานปะเนี่ย หวานเจี๊ยบเอาปะ กินหมดนี้เลยได้ไหมอ่ะ ก็ได้ กิน ได้ดิ แทนเลย แล้วเพื่อนค่าซื้อเมื่อคืนพี่ 10 กล่อง เหมาให้เลย กินไป1 ชิ้น 10 กล่อง คืนพี่ 10 กล่องถูกไหมครับ เฮ้ย เอ้า นี่มันน้องคนนั้นนี่หว่า ยกเท้านิดนึงครับ Oh, so he's still not dead. เรียบร้อย He missed his shot. เรากลับไปที่บ้านไม่ได้แล้วใช่ไหม It's too dangerous. ยังไม่ได้ยาย มันอันตราย ยายอยู่บ้านป้ากิ่งก่อนนะ จนกว่าทุกอย่างจะปลอดภัย แล้วเมื่อไหร่จะปลอดภัยทางกำลังทำอะไรกันแน่ Getting revenge. Answer the phone. แป๊บนึงนะยาย ยาย เดี๋ยวทานต้องไปก่อนนะครับ ทานโชคดีนะลูก That's when he's gonna get killed, right? And that we're getting back to episode 1 intro. Oh no! Oh my god. Also, they don't give us freaking teaser, do they?
Oh my god. Literally, I feel like this is a show where you only understand everything once the show is over because of the big reveal. So I feel like once the big reveal at episode 8 is gonna come, then we have to rewatch the entire show because we will know what actually is going on. Okay, so I have multiple theories that could be wrong, could be right. I'm certain of the two timelines, that's for sure. And the beginning, we always see the other timeline, the one where Tonkla lost Dome, and then Tonkla found out who killed Dome. That was Title, so he got Title, murdered Title, then met our police officer. The police officer also knows that his bloody fingerprint were on the murder weapon, and the police officer still wants to date him for some reason. Well, okay, this episode was really focused on time and great. I think it's very interesting because both characters, I think, have so much depth, but they also have so much like good and evil about them. They have like this balance, this kind of, you know, them making bad judgment, them trying to survive, but them also like fighting against principles. And I feel like I understand that Great has really poor judgment because Korn has terrible judgment, and Korn is his older brother, so I feel like that rubbed off on him. But I feel like it's so interesting how Great reacts. Like when he reacted to Dome saying he literally locked up his girlfriend in his basement, and Great had zero reaction. He was like, oh cool, okay. And now in this episode, literally Time told him that Nan literally went through all of this, and he didn't also react either. He was like, yeah, well, fine, well, it's not affecting me. So I feel like Great doesn't really, like, he really only cares when it involves him or if it's about him. But when it's about someone else, it looks like he has like very bad judgment and he kind of doesn't really care. Korn, I think it's very interesting because I don't know what to think of him. Obviously, at first, I thought it was obvious that Tonkla and Korn had this sugar baby, sugar daddy relationship, friends with benefit. For me, that was the thing. I didn't see love in episode 1. I saw, you know, he gives you money and then you give him favors. And then in episode 4, we kind of found out that it started out of love and that they actually love each other and that he actually wants to get his dad's approval, have the company succeed so then he can tell his dad about his boyfriend Tonkla. But while all of this is happening, he's killing people and cheating on Tonkla and doesn't even have time to pick up the phone. So I'm like, does he really love Tonkla that much? If he's doing all of this to get his dad's approval so he can tell him that he's dating Tonkla, then why is he not giving any attention to Tonkla? Why is he cheating on Tonkla? It makes zero sense to me. That's why I can't understand this character unless this entire time we've seen 2 different characters from 2 different timelines. One where maybe Korn was never involved with his dad and was happy and in love with Tonkla, and one where he got involved in the business and then he doesn't have time anymore for Tonkla. So it's, I don't know. But I mean, here we kind of see Korn making a choice saying, okay, I'll get married, so your dad helps me to get out of there. So he kind of chooses, he never chooses Tonkla. So yeah, I think it's an interesting character. I'd love to know more about why he's doing all of this, because to me it doesn't seem like he's doing this for Tonkla. So does he want his dad's approval? Does he want success? I don't know. What does he want, really? It's hard to tell. Time,
I kind of was disappointed in his choice. I do understand why he got the money. I would have done the same. There was no way for him to stand up to someone who had literally 5 bodyguards and his grandma. Like, they were in danger. He took the money. He got the grandma out of there. I understand completely. But damn, you then disregarding Nan completely after she went through freaking hell. Then you asked her to get evidence. She risked her entire life to get evidence. In one timeline, she even got killed for it. And in the second timeline, luckily your boyfriend saves her. And now you tell her, the evidence I asked you to get that almost got you murdered, I don't need it anymore. So just go and hide. Like, what? Excuse me? As a woman, y'all never, no. At least acknowledge her struggle and at least give her money. You got paid off. She did all the work. You better give her some freaking money because, damn it. Anyways, other than that, this show is great. This show is amazing. I love the way it's shot. I feel like this episode got darker and darker in the lighting and in the actual theme. I mean, this episode literally touched on all the dark theme that I can't even say out loud, because if I say it out loud, I will get demonetized by YouTube. And I feel like the themes are getting heavier and heavier, and also the way it's shot. I feel like we're getting darker and darker shots. It seems like most of the shots now are in nighttime, and when it's daytime, it's so dark. So I feel like we're getting like really in the middle of all the things that are involving. Now, who was the one that shot the mom and great? So we found out that woman, I guess, that was watching TV, that was Time's mom, right? Because then we had that shot where it panned and we saw the photos. So it's either Korn's mom or Time's mom, right? Sometimes I feel like this show is a show where you really have to focus and you have to think so much and use your brain. And because this show only starts at 6 p.m. for me, I feel like maybe I've used all my brain already and I'm like, woo! Oh my god. Okay, so now I also understood about the relationship between, because I don't know if it was really explained. I feel like it was explained that Korn and Great were stepbrothers and that they didn't share the same mom. But then I forgot because I thought they didn't share the same dad. But no, it's the same mom. So she was the mistress. And it seems like the dad has a lot of power even over the mom, because the mom seems very frightened by the dad. And she did all of this because she wanted stability and money for her son, which I understand. A lot of people have to do that to survive. And, well, that got her killed. That scene was... that one where she gets shot and the blood goes on Great's face. That was like, wow. That was an amazing shot. Amazing. I really love Bible in this because his role is so freaking different from Vegas, and it shows the range that he has. Like the fact that he can play a freaking sociopath serial killer and then he can play a baby kind of cute gray character. I think that proves how great of an actor he is. Oh my god. Also, Jes's voice, oh my god, that was my first time hearing him sing, I believe, and wow, beautiful. That shot on the hammock, that was beautiful. It reminded me of I Told Sunset About You. I really love that. I feel like, yes, the relationships are going so fast, like we don't really know why they fell in love. They haven't really shared that connection. I feel like they're basically falling in love because of their trauma. They're sharing the same trauma, so they fall in love. I mean, they literally had their first time after almost dying together. That is like trauma bond 101. I wish we would have shots of them bonding over like life goals, or like, I mean, they talked about being... They did have a little good conversation on the hammock, but I want to see them, that relationship, like kind of blossom. Even though this is not like a love story, this is a drama heavy
show. It's not about love, it's about the plot, and the love just happens to be there. But yeah, I think it's very good. Yeah, I just really enjoy all those great characters. Like, all of them are so great. They're just so... Sometimes they make good choices, sometimes they make bad choices, sometimes they kill people and sometimes they save them. Like, it's very interesting to see those characters. I feel like this show is so well done, and I feel like with time travel and timelines and things like this, it can get very easily not well made, because you can always find plot holes. I mean, yeah, I know I said it last week that if you watched The Umbrella Academy, you would understand the timelines and how this works actually, and how the timelines are bleeding into each other, because they're not supposed to be many timelines, they're supposed to be one timelines. So when you create different timelines, then they start bleeding into each other. So that's why in the last episode, Tonkla kind of saw his brother come back home, even though his brother is dead, because the timeline is bleeding into the other, because you're supposed to only have one timeline. You're not supposed to exist within multiple timelines. So if you've seen The Umbrella Academy, or if you've seen anything about multiverse, then you would understand. So yeah, but sometimes it's hard, because I feel like you can find loopholes in like kind of stories about time traveling. I always find loopholes. Like, I'm someone who dissects things and I'm like, but this, but it's very interesting. I wonder, yeah, so my theory is that he has 4 tries at saving maybe people, maybe his mom, I don't know, and basically he's in a loop and he comes back again, boom, does it again, comes back in time, makes different timelines, and that's why the whole world is messed up, because he's created so many timelines within one loop. And I'm guessing this is why sometimes you see 1102, 1103, 1104, because every episode is in a different loop or a different timeline, and we don't know yet until they actually tell us. So maybe we'll have to rewatch the entire show to understand. Maybe episode 2 was in loop number 4, maybe episode 3 was in loop number 1. You see? So maybe everything we're seeing is in different multiverses? I don't know, guys. I'm literally... Maybe none of this... Maybe I'm wrong completely, and it's... But you know what? I really like to make my own theories, so yeah. That is my entire thing. I love to dissect things. Anyways, thanks so much for watching. Next week I will go live after the episode so we can share theories and maybe try to understand what's going on, because the more episodes I watch, the more questions I have. So yeah, thanks so much for watching, and I will see you in the next video. Bye!